Hamba woyi Abu Jahali, woyi nde Firauna waho ummati Muhammad. Apvo kweli Abu Jahali shintsi hindru. Mtrume hazi confirmer hamba hadha, woyi, hazingara shetru Abu Jahali. Hamba hadha, woyi Abu Jahali woyi, yahafa woyi. Firaunu hadhihi al-umma. Woyi nde Firauna waho ummati Muhammad. Woyi nde Firauna waho ummati Muhammad. Subhanallah. Ye baanda, Mtrume nkodo ihisa waredjei Madina. Sha pvo waredjei Madina, warenge otage makafiri wahuu waka 70. Ngandzao ye famiyi ya mndru, wadje watowe fidiya ili yaliberewe. Pvoko wanu wadje wariuwe. Riwaparisa, e mazefu riwarenge. Ili watsidjo zifanya tsena. Mwishindo. Ili ye makafiri watsidjo zifanya tsena, watsidjo zifanyila Mtrume tsena. Basi wala maprisonniers warengwa otage, wende wagardewa, ye makafiri ngapvo wambwa Swafwani. Ngapvo na kafiri tsena lambwa Swafwani. Ngapvo kafiri lambwa Swafwani. Haishiya uke mwananya, ayi ngapvo mndru wambwa Umair ibn Wahb. Umair. Ngapvo Swafwani kafiri na Swafwani Muislamu. Halafu ngapvo mndru wambwa Umair. Mwishindo batsa bakisha na 1 minute, 2 minutes. Ngapvo djindru kafiri lambwa Umair. Ye Umairi ndamwe, le djindru kafiri linu lambwa Umairi, Umairi. Djindru kafiri Umairi. Hadjoke mwananya harengwa otage ne maswahaba nge Madina. Ile kafiri lila. Hatriye niya. Namwishiye, ngudjo yende yauwe Mtrume ki stratégie. Apvo Mtrume yatsulwa yo harimwa enkodo, ye ngwendo yauwe Mtrume Madina. Le djindru kafiri lilo, ngwendo yambe ngwandzo yende yalipve mapesa, yalibere mwananya na zila ndrabo. Ngwandzo yetru yaone Mtrume. Ili yauwe Mtrume yafe. Kwa wanadamu ngwandzo mndru ado contrôle, okaya maadui. Yewa, mndru ado contrôle. Ye ngwandzo yende yaone Mtrume, yadjo muwa Mtrume yafe. Hafanya, hawono djindru ola Umair ibn Wahab, hawono djindru la dwambwa Swafwani, djindru kafiri kuu. Hamba bo mze, pvanu tsikandze nende Madina, napvo tsiparisa ye chance, hauka mwanama, harengwa otage ne Maislamu hula. Yapvo tsidjo hundre turu, namba mwendo nalipve mapesa nimlibere. Nibale shono nde sha sumu poison, nimtriye Muhammad nimuwe, apvo yese, karadjadjo wana nayi tsena. She problème, mimi Umairi, ngamina wana, watsidjoka mayatima, ngamina malene, shele mndru atsidjo ufa kadja hundra mndru yalipva. Wola Swafwani kafiri wola, hamba ishiya bo Umairi. Ngamdjo lipva ze dene zahaho. No wana haho tsirenge garantie, no utswenda wauwe Muhammad. Aiwa, badi roho mbi, roho mbi. Bofu, subhanallah, roho mbi ndziro. Ngamdjo lipve malene yahaho. Nihulipviye ze dene zaho. Nangaliyo wala, omuhimu utswenda wauwe Muhammad. Umtreshe shono nde yafe. Ye Muhammad haurede. Badi kweli roho mbi, roho mbi. Badi kweli ka mndru nguyengo mndru, mndru tsuyenga mndru. Ha? Ipvani Muhammad harele. Kadjarenga mwana, kadja viole mwana, kadja huwa. Ipvani harede, mtru Muhammad hotsoyengwa. Badi duna inu kweli na majabu. Ngawe prêt utowe ze mali zaho, ulipviye mndru ze deni, wangaliye wana, no yatswenda uwe mtrume basi, yatsumtresha shono nde. Wala Swafwani hamba, ngami tayari mdjo zitowa piya. Nilipve. Na tsena mdjo andise mapesa pvahanu hunike, wende wanike wana haho uwalekeze ze maesha. Wala Umair hamba bo sebu, nike 100 riyali. Ba mdjo hende katsi vuku ndizo ndjavuka, be wana watsoenshi fete. Subhanallah. Badi roho mbi. Badi roho mbi, roho mbi, roho mbi, roho mbi. Yo ndziro roho mbi. Roho mbovu. Subhanallah. La hawla wala quwwata illa billah. Wola Umair ibn Wahab, hendo dahoni hahe, dayaye shaka pvatsu mndru mmono. Hende harenge mna shononde, mna mesu. Shononde yola mbo couteau, mna couteau mwema, ye mna couteau ola. Mhali, yeka utsoka zadja ra, la ula pvoko yetsotsindza djao. Nde mna couteau danger wala ra, yetsotsindza djao. Hatwari. Ketsuna za udo, udo sindi, hando tsoka zadjao yetso direct. Hende harenge mna couteau mdziro, mdziro, mdziro wola, mna shononde wa hatwari, harida mtriya na poison. Poison dje, poison, eka utso ukaze shononde, ye poison indja harumwa ye damu basi. Ngotsondja ye damu piya, lelo kwambilwa ka ye damu iwolo, lelo kwambilwa ka ye damu imenye. Ngotsondja damu. Ye damu yaho ilani, ye poison ngetsungo ndja harumwa ye damu. Yapvo be sho shononde kashidja ndjia piya, eka hatso urunge shononde. Yapvo ye poison ila ngetsungo ndja harumwa ye damu yaho basi kuna uvuka. Yapvo basi usa umenye he damu eziungo piya ngo ufo, he shononde au ngo ufo he poison. Hende harenge poison ila. Nde poison ila. Haitria harumwa mna shononde wola, mna mesu wola. Hamtriya shono, hamtriya poison ndro. Harenge wala, wo mna hindru, mndru akotriya shononde, ili shononde sidjo hutsindza. Wo mna shitru mauri muri, harenge, pvane nkodo ya Badru, wandru wasa waredjei, harumwa ile nkodo ya Badru, pvahe ngu profite mwananya pvo yarengwa otage. Yende yauwe Mtrume Muhammad. Yambe pvala ngondo ya libérer mwananya, pvake Mtrume yambe ndzo rihadisi, yatowe shonde shila, yashironge Mtrume, ye poison ila, yatsotimizi Mtrume yamwangamize. La hawla wala quwwata illa billah. Harenge mna shonde, nda yaye tsi kapvatsi mndru mmono, habwa nda yarenge mna shonde wala, hatriya ye poison ila, harenge mna wala, yo wana pvahanu mtru utriya mwana meso wala, hamtriya, ili yeka hatriya hunu ye shonde tsidjo mkome ye poison, sha hata harumwa mna wala, hafungu, hatriya harumwa ye nguo yavaya, she koyi shila yavaya, haroha rangu Maka. Objectif, ngutsoenda Madina, halafu wandru wadjo humwona, ye maswahaba kapvatsi udjo mtabisha. Ko wadjuwa uka rika uwana nkodo ya Badru, halafu ngapvo wandru haura warenga otage. Haina mndru ngudjo ya négocier, uka ngulipvo mba hindru, yarenge mndru wahahe, kwana uzirenda tsena, kwana uroha wadjambe ngwandzo wareuwe. Ye maswahaba ndo djo wawauwe, no Mtrume kadjamba wawauwe. Watowe mba hindru riwa libérer wendzao, watsizifanye tsena. Ngoshiyo roho ndjema Mtrume. Sha Umari wonde yatowe fikira Mungu yekubali. Sha, yundriha izo Mtrume wafanya nde za Abubakar Siddiq. Haka Abubakar Siddiq hamba, naritso watowe mba hindru riwa libérer wendzao, wafanye mba ndrongo. Sha Umari wonde yamba, nariwapvweze itswa. Umari wamba, wanu tsi wandru wandru masikini wa bo Mtrume. Umari watso amba, nariwapvweze itswa. Haina mndru yangalie mwananya pvanu, haini ulo na mndru wa famille wa Maka pvanu, kafiri yadja wane na sari mwe nkodo ya Badru, ramparisa ramrenga otage, naritsohima pvanu rambe, woyi, wo nde famille yaho. Haina mndru yatsungwe mndru wa famille, yampvweshe itswa, yamkase yamlawe. Wakati walo Maka ngwadjo hishe uka, oh, wawo haina mndru atsoka angalia, haina mndru ya famille wahe yampvweshe itswa, ngwadjo urira hata bo Mtrume. Kapvatsi udjo subutu ambe ngubalo wandru wadja wane nasi. Yo nde fikira Umari yetowa. Halafu Umar atowe fikira iyo. Nyi nde mdjuwa, kamwe ngwambo, Umar kana haki nde mdjuwa, mdjo mnika, ngamdjuwa babo fu Umar kana haki, na mumnike ze noti zahe. Umar atowe fikira uka haina mndru nangalie wandru makafiri wadja harumwa nkodo ya Badru, rawaparisa rawarenga otage, riwapvweze itswa, sinon ngwadjo enda wapréparer wasa tsena, wadje wareuwe. Leo riwaparisa, naritso pvweze itswa wontsi pia. Pvaya Abubakar Siddiq hamba bo Umari, yo tsi nde fikira yangu. Fikira yangu, ngariwasamihiyo, watowe fidiya, mba hindru, eni mndru yadja arenge mwananya, atowe mba hindru, yarenge ze contrat uka kwana uritabisha tsena wendza. Mtrume, sallallahu alaihi wasallam, harenge fikira ya Abubakar Siddiq, uka pvo nariwasamihi, watowe fidiya, na mba hindru, riwarentsi. Mnyezi Mungu hadjubisa ze aya za Kur'ani yakahweleza ya ukana, izo mwafanya ndizo sha, ye fikira Mungu yaikubali nda ila ya Umari, sha sa zipviri. Ila yakaubidika yende ya Umari, ile makafiri wake wadjoka mwateresa wontsi pia. Sha déjà msamfanya iyo basi. Mnyezi Mungu hamba basi, msamfanya ino, apvo zazihisa, na mwatole, watowe, wasamihilwa wendzao, sha, yakaubidi, ide yakaubidi mwirenge amwa, nda ila ya Umari. Haizo, ili nipveze ntimizi, basi bakisha na 1 minute, ya mdjo nisamihi, mna 1 minute. Mna 1 minute, bo watukufu. Subhanallah azim. Basi eza djiri nda zipvi harimwa mna 1 minute, Mnyezi Mungu narisamihi sontsi pia madhambi yahatru yaritrie mbepvoni. Wola kafiri Umair ibn Wahab, yapvo, kapvatsi swahaba udjo mzingara mtabishe. Yambe linu pvoko ridja, ngaridjo ride biro ndo hatru. Ye mwananya harengwa otage nge hula. Yapvo lazima mndru yadje yaone Mtrume. Yewa, yedjo kaudja libérer mndru, lazima ngudjo baliwa yadje yaone Mtrume. Yale wambie pvale mndru hangu mwana maula nde makafiri wakadja wane nanyi, kandza libérewa, karina ufanya nayi, karina udja rimtabisheni, djau djau rilipve mbe ndru fulani litolo. Pvahe ha profiter chance, hende halipvwa ye mapesa lele djindru kafiri lila, uka pvo ye hifa katsina tabu, eka uwo Mtrume, ye maswahaba wamuwa, kapvatsi problème, wakasa lekezo wane maesha, harenge mna shono nde wola, hamtriya ye poison ila, hamtriya sumu ila, hamtriya pvanu hambwandaza, kapvatsi udjo mwona, pvoko bwandaya, hapvaze nguo zahe hadjibwandaza, hapvaze nguo ze djuba zahe hasisi, ye mndru yarenga shono nde yashibwandaza hunda, inde ushiwono, pvoko kapvatsi caméra, wakati wa kapvatsi scanner, udjo kamba kaure ufanyilwa scanner usone, kapvatsi djoka usone, sha imbe ndru wakati Mtrume kapvatsi scanner. Kapvatsi mashini ya usole. Sha mbe ndru wabali, ndo tso wasuli Mtrume. Le kafiri lila haroha Maka, ye direction, ngudjo yende ya libérer ye mwananya, sha tsi ndizo, ye niya, ngondo yatrie Mtrume, e shono nde shila. Yapvo ndo mahala ridjoka urenga maudu, iritowe fatiha wakati usaudja. Ngaridjo urenga pvahanu yapvo maudu. Umair ibn Wahabi, hasa hatria mna shono nde poison ho ndziani, hasa ngwelekeyo Madina, yapvo Mtrume hasa situation kaitsi nyangu, haukasa haroshewa, madama kadjaulwa yo harimwa enkodo, haroshewa ki stratégie ya nyumeni, yende yatrilwa shono nde sha sumu, yapvo ndo mahala ridjoka uona ye situation maudu, ridje rendeleye ye partie ya maudu, ho handza hahe Rabbal Alamina, halafu maudu mercredi ho handza hahe Rabbal Alamin. Raha ne djaziya, mdjo unisamihi mna ndrongo mdzima ili ndjo uziya, ili ridjo ufungua, wandru wa magharibi yasa waswili wadjo ufungua, wasa wafungua, ngapvo wasa waswali tarawih, ngapvo waswali witiri, ngapvo walo minuit na izo. Sha, hautsahani ziye, Inshallah Taala, yapvo ye jeudi, nde masihu shelewa usiku wahe nkodo ya Badr, yapvo ye dua, ngaridjo hifanya ye jeudi, ushelewa ye djumwa, ritsanganye ze baraka izo pia. Ye dua, ridjo kaifanya he Badru, kaina uifanye mwezi 17 he Badru wiyo, sha ngaridjo ifanya ye masihu, mshelewa usiku wa Badr, ye masihu Mtrume yalala harimwa eshiwandza ne maswahaba, ye mvua yakahunya, ibale ze baraka zahe Badru zidzubise, wadjuhe wandje ze mvua niliye nkodo, yapvo ye dua, ngedjo ka ye jeudi, maudu mercredi. Ngaridjo fanya darasa rendele pvandrazia, ye jeudi, ndapvo ridjo fanya ye dua, sha ye dua ngedjo ka pvo masihu. Karisa riswali tarawih. Yaani, 22h30, wandru ngwadjo swali la ensha, waswali tarawiha, rifanye dua. Yapvo ritsanganye masihu yahe djumwa, yahe le kume la hari lahe maghfira, ritsanganye tsena ye masihu yahe nkodo ya Badru, ili rirenge ze baraka zaho unono, ne maesha, ne mariziki, ne ze bahati. Yapvo msamwelewa ukaya pvwe ye jeudi, ngaridjo ka harimwa dua. Ye jeudi pvo mtsana, ngaridjo fanya darasa kawaida. Hau ritsifanye, iyo mdedjo djua, ngaridjo tangaza maudu, sha lazima rifanye ye darasa, she dua, ngedjo ka pvo masihu, eka risa riswali tarawiha, 22h30, heure za Farantsa, riswali tarawiha, rikentsi en direct kelinu, rifanye dua iyo ho handza he Rabbal Alamin. Hautsahani ziye, ngamdjo unisamihi nende vite fait, inshile nende vite fait, mnipve mna 1 minute, hauka ze ndrongoo zahe ze mamburu zinu, risa riziziya, mnisamihi ndje nitrangaze maudu, ze mamburu ndraru za participer nyumeni, ngapvo ze mamburu izo, ngapvo wa nerveha watsuvumbulwa, wanisamihi ze mamburu ndraru nne, zatsuwahi zavumbulwa, wanisamihi ndje nizivumbwe maudu oko wakati usa uhisa, tsa zinu tsi zandziha pvanu, déjà ngizo 10, ze mamburu zatsuwahi zavumbulwa, ne ze mamburu za nyumeni, tsa zinu ngizo 10, ngamdjo zivumbua maudu, haukana hata ye mamburu ya Marseille, watsambaza ye mbale, tsena mdjo ziya pvapvasa, ngamdjo ivumbua maudu ye mamburu ya Marseille, watsambaza ye mbale, hauka waonana wahadisi, kwadjelewana, wamba karidja kubali Paris warishinde, Marseille, ye mamburu ye nkuu ya Marseille, nde mamburu ye nene, ikao ye mamburu iyo, waka watowa 5500, na pvala waka watsanga mendji wamba ngwayehao hata mwezi ujao, ze mamburu izo ziparana, zamba karidja towa mapesa yayehwa, eyaripvao mwezi unu, ngudjo ripvao mwezi ujao. Eka rido yeha djao, bahi yapvo karina uhundre mariziki. She mana Mngu yaripvao mendji, ndapvo risubutu ritowa ya urilo nayo, pvahe Mngu ngurudi harendjezisa. Ze mamburu za Marseille, ye mamburu izo waparana, waka upvehe mapesa tsena watimizi, yana waka wayazingara, beshwa ze 5500 rivumbwa iho yahenda, rivumbwa Ndzuwani iho yahenda, ihazi na zila, sha waka upveha yasaleo, ikao ngadjo urumilwa maudu, ngaridjo mwambia no mahala djo urumilwa maudu, nane video izo djo kofanyiliwa Bushini, Madagascar, ngaridjo uziona, o mahala yenda yawo yende yanike mayatima, wandzo wafunguziwa ze ntsiku zinu, ngaridjo uona ze video izo, inshallah taala, no mahala no msihiri djo kahenda, waendjeza yala wamba ngwayehao, ili watsishindwa ni Paris. Mi handza ndrongoo ndjema. Mdru ndo shinda na rimwa ze ndjema. Wamba Paris, watowa 8000 euros, ye mamburu nkuu ya Paris, rishiye mamburu iyo, pvatsu Marseille. Mamburu zahatru zambilwa kariparisa, riyeha nusu. Halafu rudo vumbulwa karitowa 5500, na yende pia, eyariniko mwezi unu ngudjo riniko mwezi ujao. Heni mwezi yadjo tolwa na yende, Marseille, watukufu ngamdjo risamihi wakati uja, ye mamburu iyo, waridi wakahendjeza la yabaki, yawe karudo angalia, wasa watimiziye 8000 euros. Ngwawo partout ndawo ne mamburu ya Paris. Na mwatine GM spécial. Ye mamburu ya Marseille, waendjeza yala wakanayo wayayeha, wamba ngaritsanganyao mwezi unu ritsambaze mbale, ba inu nde dini ngarishindanao ufanya ndjema, lintsi pvwa pvwatsiria, sha ngarishindanao he dini ya Mwenyezi Mungu na usaidia, haizo ye mamburu izo zabalia yo nde groupe nkuu ya Marseille, yahe groupe ya Félix Pyat, na Le Mail, na Le Flamme, na La Biserine, na La Benose, na Les Eris, na Prado. Yo nde mamburu ye nkuu. Marseille ngapvo mamburu zindji, sha yo nde mamburu ye nkuu ya Marseille, yatsanganya ye mira yambwao Félix Pyat, na Le Mail, na Le Flamand, na La Benose, na Les Eris, na Prado, na La Biserine, basi ye mamburu nkuu iyo, wakahendjeza yala wakana wayapveha leo, ngaridjo wone video mahala djo urumilwa maudu, hauka siandza riwone, kapvatolwa mapesa, eri darasa, siandza riwone video mahala rumilwa, wakahendjeza. Zila 5500 watowa, waridi wendjeza, Apvasa inu yapvo watowa 8000 euros. Na pvale mamburunku ya Paris watowa 8000 euros. Marseille wamba karina ushindwa, wala karina ushindwa, wala karina ushindwa, wala karina ushindwa. Karina ukubali mamburunku ya Paris warishindo harimwa za dini. Zinde za dini, ngaridjoka humtsandzani. Mndru waniliye za Mungu ne za mtrume, Marseille, yapvo ze bureau nkuu za Paris na Marseille, omwezi unu wadjasa wa ex aequo partout. Ye mamburunku ya Paris yatrendelwa ni Halima Abdallah, watowa 8000 euros, Marseille tsawa wahiwa dwandza wayehe mbapvi watowe ya saya, ze mamburu zipara na zamba nehi, nehi, nehi. Zindegi, zindegi, sabu nehe torenge dunia he. Din valoke, na pvehwa pia, ba mndru shindwa ho trengweni, hashindwa ho mtsandzani. Tsiwanika chapeau wadzadze wa Marseille pvao, wadzadze wa Marseille, waonesa ye ari, ngamwishiao wenyi wa Paris, juzi tsimswifuni ukamtsamba ze mbale, Marseille wamba, ngaritowa we ya bakiri timizi. Ba inu nde dini ya Mungu. Karina ushindwa, raili ngasina mo, sitsodo shindana hata ridungane rindjio harimwa ye Jannatul Firdausi, ho handza hahe Rabbal Alamin. Watukufu Islamu, ze mamburu zatsuwahi za vumbula na misamihi, ili maudu ridjo endelee darasa basi, yapvo na mnisamihi wakati usaudja, sha na mnisamihi nla muhe ntimizi, maudu ntsidjo rudi tsidja tsivumbua mamburu za sa pvanu, wakati ye darasa kapvana dondja ndrongo za mamburu, na mtsonisamihi pvo navumbue mamburu iyo, nla muhe nivumbue ze kume zabaki zinu, natsuwahi nazivumbua, ili nla muhe nizivumbue, ili ridjo uvumbua maudu, ntsidjo tsidja tsirenge wakati tsena. Uka ngodjo ka ze mamburu, haina mwezi, nge bidi ridje ridorenga usiku wa kamili spécial, ya utsovumbua ze mamburu basi, na uwatola fatiha, ili tsidodo ziya ze darasa. Eka mwafiki ngamdjo tadje. Ngaridjo ufanya haini mwezi, ridorenga usiku spécial, ya utsovumbua zila mamburu izo wafanya, riwatole fatiha, ili ridjoka usiku fulani, ngarivumbue madzina he ze mamburu, riwatole ze fatiha, bahi, kapvana uka darasa, itso tsi nde ze fatiha zahao, rivumbue ze ndrongo zahao wadjo ufanya, riwafikiane. Haizo madama ngapvo natsuwahi nazivumbua, na ritsowafikiana pvasa, rivumbue ze kume zinu, natsuka nazivumbua vite fait, vite fait, ili ridjo uziya débat iyo maudu ridjo endelea hadisi, amtsoenda vite fait. Mndru naishiliye ndro, ba ngapvo watsunga amba kwadja vumbulwa na pvala riwavumbua, ngapvo wandru watsunga vumbulwa, riwavumbua, mndru amba ndjaishiya, na pvala riwavumbua, mndru nado ishiya ndro, amwendo vite fait ze kume zinu riziye. Ngapvo ye mamburu ya Boulevard de Paris ya Marseille, Boulevard de Paris ya Marseille, ye groupe iyo ya ho deuxième, Marseille Boulevard Paris, Marseille deuxième, ye groupe ya Milan, mwendo vite fait, ya Milan, Nasimama Koko, Nasimama Koko, ye groupe iyo wa participe 600, ye groupe iyo wa participe 610 euros, 610 euros. Ye groupe ya Bordeaux, amwendo vite fait, ili ridjo uziya pvanu, ukatoma maudu karina uvuma ndrongo za mamburu, au kapvo ze haza ze mamburu zihisa, nga mpaka ndo mwezi udjao sha, haina wandru watsuvumbulwa rawadiwaza, lazima ripveze riwavumbue vite fait, ye 10 mamburu inu. Haizo Bordeaux, ye mamburu ya Bordeaux, karidja kara wavumbua, rikaridiwaza Bordeaux, waka watowa 920 euros, 920 euros. Ye groupe ya Valence, rikariwadiwaza tsena groupe ya Valence. Yatrelwa ni mama Zainu na Aminata Kari, watowa 800 euros, rikariwadiwaza tsena 800 euros. Ye groupe ya Nanterre, Paris Nanterre, watowa 360 euros, Nanterre 360 euros. Ye groupe ya Le Mans, Le Mans, watowa 200 euros. Ye groupe ya Le Mans, wo mdji wambwao Le Mans, 200 euros. Halafu eka ridja ngapvo mamburu ya Nice, inu mamburu ya kifami basi, inu fami basi, inu mamburu ya kifami. Tsi nde ze mamburu mbili za Nice, sha inu fami ya, inu mamburu ya kifami, nde fami yahao basi, wadjifanyila mamburu le daho lahao, ukana ngwadjo do saidia ze ndrongo za kheri, le fami yahao, yo hambwa nde fami ya Malaika Nice. Harumwa mdji wa Nice, inu mamburu ya kidaho basi, ye fami ya Malaika Nice, watowa 400 euros, wa participe 400 euros. Beausoleil na Monaco, ye mamburu ya City, Beausoleil na Monaco, City Ahmada, wa participe 390 euros, 390 euros. Baada yapvo, harimwa ye mamburu ya hunu yambwao Tsimkura, hunu Mayotte, Tsimkura, wa participe mapesa sha, ntsuona rimwe papier pvanu, epvala rali ngapvi zahe wa participe Tsimkura, wapveha mapesa Komori, ntsudjuwa epvala 300, 400, 500, ntsueshelea, zahe wapveha mapesa Tsimkura, wadjo do neshelezeza Tsimkura. Le Havre, ili ntimiza pvasa, ye parti yambwao Le Havre, hunu Le Havre, ba ngapvo ndrongo muhimu yandzo idja pvasa ngeni zibwa tukufu Le Havre, ili ridjo uziya ze ndrongo zinu leo maudu nde le darasa. Le Havre, wa participe 404, 414, 411 euros, o mdji wa Le Havre, Farantsa. Mayotte, harimwa mdji wambwao Handrema, na Mtsamboro, na Bandraboua, wao nda wala wakatowa ye 1800 euros, na ivumbuwa juzi, sha tsamba ntsoeshelea epvala wala wanda hupvi ye 1000 euros ila yakayatolwa, basi wandru watowe 1800 euros wadzima ngapvo 1800 euros. Ngapvo wa Rebelle rawavumbua, ngapvo ye groupe ya pvili yanu, Mayotte, Handrema, na Mtsamboro, na Bandraboua, waka watowa 1800 euros. Paris, harimwa wo mraya wambwao, Paris, unu mraya ndaupvi, unu mraya ulo Paris. Harimwa ye membre ya Binur Mhudini, Binur Mhudini, na Tuma Saidi, na Binuru, ndopvi na Binuru, ndopvi ngamtsudo nisamihi, ye membre iyo watowa 1090 euros, nde groupe iyo ya Binuru Mhudini na Tuma Saidi na wayi Binuru Ahmada waka participer iyo 1090 euros. Harimwa ye membre yinu yambwao Long sur le Saunière, Long sur le Saunière, wa participer 650 euros, 650 euros. 650 euros. Ze groupe mbili za mwiso ikao hunu Marseille 13e, Mama Wissam, 13e, Marseille 13e, Mama Wissam, wa participer 400 euros, 13e, iho 13e, Marseille, Mama Wissam, 400 euros. Ye membre ya mwiso nda hunu yambwao 14, Angleterre. Iho Angleterre, wanashe watru wa Erdarasa walio Angleterre, Londres, iho Angleterre, nde ntsi ya Angleterre, wa participer 200 euros, 200 euros iho Angleterre. Harimwa iho Paris, mahala hwambwao Paris 14e, Paris 14e. Ngapvo wanu wa 14e wa participer inu 170 euros. Ngapvo ila Paris, tsidjipvala mromba 13e, tsidja hupvi wako waka wa déclarer juzi, wala waka wa participer 1000 euros. Ila tsidjila 17e, tsidji mromba nda hupvi. Watukufu, yapvo risa ritimizi, hautsaha riziye ngamdjo urisamihi, wananyasi mdjihundrao Paris, wananyasi mdjihundrao Paris, ze karti ngazidjo ufanyiwa Paris, 3 jours za kamili, harimwa le daho lidjihundrao La Courneuve, ngamdjo litrangaza maudu, wandru wadjihundrao Paris, watsufanya ze karti zahe Erdarasa, ngaridjo utrangaza maudu, 3 jours za kamili, ikao ngedjo ka samedi, dimanche, lundi, harimwa le daho laho watukufu waho mdji wa Ipvembeni, pvala la Poste, La Courneuve, ngaridjo utrangaza le daho ilo, inshallahu maudu, vite fait, nde le daho wandru walo Paris, wadjo henda wafanye ze karti zahao wontsi pia, ze mashini ngazidjo kaya pvo, wende wafanyilwa ze karti, wanikiwa, le daho ilo, wandru wa Ipvembeni, watowa le daho lahao, omdji mtukufu wa Ipvembeni, La Courneuve, watowa le daho lahao, lidjihundrao pvo la Poste, La Courneuve, wadje walahiki owandru wahe Erdarasa wadjihundrao Paris, wadje wende yapvo, wafanyilwa ze karti wanikiwa, ngwadjo urengwa ha sheo, ngwadjo urengwa ha utukufu, hauka Ipvembeni waudjo urenga wandru, waudjo utukuza wadjeni, omdji mtukufu wa Ipvembeni, harimwa omraya wa La Courneuve, le daho ilo mdjo litrangaza maudu, ikao nitrangaza no usiku, wandru wadjihundrao Paris, wadjo henda yapvo, mrende yarengwa le foto, yafanyilwe karti yanikiwa yapvo direct, amdjo trangaza, insha Allahu Taala, usiku wa maudu, amdjo trangaza ze habari izo, shele wandru wadjihundrao Paris, wontsi pia. Hauka ngandzo Ramadhani tsihise, haina mndru undrenge na ye karti yahe Erdarasa. Wadjihundrao Rennes, ne midji ya zingiza Rennes, wananyasi ngwadjo uka Rennes ye usiku unu ujao, samedi, dimanche, ngwadjo hudja randzi 9 heures za tasi, ngaridjo utrangaza ye adresse yaho mahala wadjo uka ukaya Rennes, le daho wadjo ukaya Rennes, haina mndru ulo Rennes, au Vannes, au Nantes, ye midji ya zingiza yapvo, wandru wadje wadungane, hau warume mndru, yabale mafoto yende yapvo, ngudjo fanyiliwa, yanikiwa, ye karti, wanikiwa. Ngedjo kaya samedi inu ijao, nde samedi inu ijao, ngedjo kaya Rennes, ye samedi ijao. Sha iho Paris, ye date nanikiwayo owa Paris, ngedjo kaya le 7, ne le 8, ne le 9, yaho mwezi ujao. Déjà ngasi mwisizo naho mwezi, yapvo ngaridjo kaya samedi inu ne dimanche, Rennes, ye vendredi, samedi, dimanche, idjo udunga yapvo, yaho mwezi unu wone ha unu, yo nde usiku wandru wadjo uka Paris, wafanye ze hazi izo, ngedjo uka vendredi le 7, ne samedi le 8, ne dimanche le 8, le 9, nde ze ntsihu ndraru izo, ngedjo zadjo fanyiliwa La Courneuve, harimwa le daho la Ipvembeni, yapvo poste hwambwao ndo ha Deni, nde le daho la Deni, apvo msa mrenge adresse, ika mndru atsoenda apvo hauzisa, daho la ha Deni, le daho ilo, wadzadze wa Ipvembeni pia, ngwadjo uka yapvo, wamlahikini, waufanya yeze karti izo, harimwa le daho pvala la poste iho La Courneuve, Paris, nde vendredi 7, mwezi unu ujao unu ngasi avril, mai, 7 mai, ne le 8 mai, samedi, ne le dimanche 9 mai, nde ze habari djo uka Paris. Sa tsimwambiyani ili mdjuwe ze habari izo, Mnyezi Mungu nariyehe namu yarinike unono na bahati ndjema, ngamdjo unisamihi, esa rarenge wakati mwindji, e maharibi, ngapvo ikao wasa ngwafunguo, ngapvo wasa wafungua, na mrisamihi, hauka ika ubidi nitimizi ze ndrongoo zinu, eshele maudu itsidjo menya e darasa, eshele itsidjo menya e darasa yahatru, maudu ridje rirenge pvahanu pvwaliyo muhimu, ili ridjo endelea e darasa ritimizi. Mnyezi Mungu narinike za kheri, yarinike za baraka na maesha mema. الحمد لله والصلاة والسلام على النبي عليه الصلاة والسلام. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم ألف بين قلوبنا وسهل لنا أمورنا وافتح لنا أبواب الخير وارزق لنا رزقا كثيرا طيبا مباركا فيه. يا نعم المولى ويا نعم النصير. غفرانك ربنا وإليك المصير. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله وسلم على حبيبنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. والحمد لله رب العالمين.